Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej qee qee lub sij hawm los caum caum kuv ua ntu zus na yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus ncig saib lub teb chaws uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no yog nyob rau Nyab Laj teb os, cov nej pom ntawm no yog cov me nyuam ab ntxim hlub tshaj plaws na, yog cov me nyuam ab. Cov me nyuam ab raug hmab zoo nkauj tiag tiag li lawm thiab tej no mas ntsais zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov ntawm no na cov neeg kuj los saib coob kawg nkaus thiab yom. Zoo nkauj tiag tiag li, nws mas ntsais npaum li no, yog tias tseem yog tsaus ntuj thiab mas ntshe haj yam yuav zoo nkauj na. Tab sis mas ho yog nruab hnub ces nws muaj ntsis ci na yom. Ces no ces peb mus saib na, kuv coj nej peb mus saib ze ze na. Zoo nkauj npaum li nej pom no, zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov me nyuam ab raug hmab no yog cov me nyuam aub. Qhov chaw peb tab tom ncig ntawm no ces yog nyob rau ntawm Nyab Laj teb na, nws zoo nkauj na. Nyob rau nruab nrab teb Nyab Laj yom, nws lub npe hu ua es Dam Nas no na. Qhov chaw ntawm no nws zoo zoo nkauj yam li nej pom no na. Nyob rau ntawm nruab nrab teb, laus neej li no nyuam qhuav tuaj pom thawj thawj zaug li no xwb, kuj yog ib qho chaw zoo nkauj tshaj plaws li nej pom no na. Peb ua neeg nyob ces qhov peb xav xav khwv thiab peb muaj muaj siab khwv ces peb twb yog ntshaw kom peb tau tuaj mus pom tej lub tsev zoo zoo nkauj yam no na. Qhov chaw peb tuaj nyob ntawm no ces yog nyob rau ntawm lub roob es loj loj es muaj txhais tes tuav na, muaj txhais tes tuav tus choj es qhov peb ncig ntawm no ces yog nyob rau ntawm tus choj tshooj thib ob na yom. Tshooj thib ob yog ib qho chaw zoo zoo nkauj yam nej pom no. Kuj muaj neeg tuaj ncig ncig ib yam li nej pom no thiab na. Yog ib qho chaw zoo nkauj tshaj li os cov phooj cov ywg. Es nej leej twg ho tsis tau tuaj no los kav tsij npaj siab tuaj na, tsij npaj siab tuaj mus saib. Peb ua ib tiam neeg xwb tsis muaj pes tsawg tiam na, es kav tsij tuaj mus saib. Cov me nyuam aub zoo nkauj tshaj plaws thiab os, cov no ces yog cov me nyuam kab taij thiab cig zoo nkauj, cov tib neeg lawv los saib li no mas kuj yog ib qho uas ua rau yus kaj siab thiab yus muaj kev nyuaj siab los yus pais ncig li no ces kuj yog kaj siab lawm hov ntau thiab yom. Nej cov phooj cov ywg, nej tsis tau pom los kav tsij npaj siab tuaj mus saib na, zoo zoo nkauj tshaj plaws na. Tas luag tej tsuas tsuas cav hais tias nyob rau lub nroog Nyab Laj no zoo nkauj no yeej zoo nkauj tiag tiag na. Lawv tej tsev no mas zoo nkauj li zoo nkauj, iav li iav xwb na. Yus pais pom no tag ces o, yus ces kaj siab lawm hov ntau na. Yus pais ncig li no, yus txoj kev nyuaj siab ces nws kuj ploj hauv yus lub siab lawm thiab yom. Ces kuj yog ib qho chaw uas yus zoo siab yus tau pais ncig li no lawm. Yog qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws hauv peb lub teb chaws Nplog, yeej tsis muaj ib qho yuav zoo nkauj mus li tej teb chaws no li na. Kav tsij tuaj mus ncig os. Peb ces yog peb pheej tab hais tias cia kom muaj nyiaj peb mam pais no ces yeej tsis muaj hnub muaj nyiaj li na. Ces yus khwv khwv tau ib zaug ces yus kav tsij yeej mam pais ncig yom. Yog yus npaj siab laib mus ces yus yeej tau pais pom xwb na. Teb chaws no zoo nkauj tiag tiag li os. Pais ncig lawv tej teb chaws no ces lawv yeej muab cov kaus mom li nej pom peb ntoo ntoo no na coj los mus ntoo na, rau yus ntoo. Zoo nkauj tiag tiag li na, tej teb chaws no na. Nej leej twg ho tsis tau pom dua los kav tsij tuaj mus. Zoo nkauj tshaj li os. Tom peb ho tau tuaj li no los yog peb tuaj raws npaum li xav xwb na. Peb them nyiaj yog 2,850,000 phav kij ces peb tau tuaj li no na yom, ces qhab noj qhab haus los mus rau tej me nqi dej ces lawv yeej ua tus them tag nrho xwb yom, peb cia tuaj noj dawb dawb xwb na cov phooj cov ywg na. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj cov ywg uas nej tseem qee qee lub sij hawm los caum caum kuv thaum pib txog thaum xaus thiab os. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na, foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug, sib ntsib dua.